Ndai laman marang htu sawng nna loi je hte manmaw sa lam lapran na mahkrai daw hten mat ai hpe bai gram ngut sai majaw, gunrai htaw masha ni hte hkrun lam hkawm masha ni dingyang bai mai hkawm sa sai lam chye lu ai. Lai wa sai ten hta mahkrai daw mat ai majaw, hkrun lam hkawm masha ni hte loi je hte manmaw gunrai htaw shalai mawdaw ni hpe kan jahkring kau ra mat hkra, hkrun lam mahkrai hten mat ai re. Ya ten hta gaw daw mat ai mahkrai a malai, pilat hte galaw da ai paip kaba lahkawng bang nna, ntsa hte ga jahpring bang ai mahkrai hte lam hpe bai gram da lu sai re lam, loi je ginra masha langai tsun ai. Pilat paip bang nna, ga sha hpu nan de te tawk bai mara na dahku lai ga rai nga. Mai lai sai rai nga ya, sanu bing ka ni mai lai. Daw mat ai mahkrai gaw loi je hte manmaw lapran, Panshan mare makau na rai nna, Jun 28 ya hte 29 ya shani hta marang laja lana htu sawng ai majaw, mawdaw lam gyi ai hte mahkrai daw mat ai re lam chye lu ai. Loi je hte manmaw lam hku nna Myen mung kawn Miwa mung de n-gu hkai nu, langu si ni hte ginshau si ni hpe madung htaw shalai bang ai rai nna, Miwa mung kawn Myen mung de namhpun, pilat ga, sun hkauna galaw ai kaw lang ai baw rung rai, hpu hpun palawng ni hpe madung htaw shalai ginlen nga ai re lam shi sawk Amun Tang madun da ai.